¿Qué tal, compañeros de Automotriz Valencia? Tenemos este poderosísimo Chevrolet Sonic que ingresó por ruidos extraños al primer arranque, compañeros. ¿A raíz de qué, amigos? Me comenta el usuario que le realizó un servicio, le empacaron el enfriador de aceite. Ya con ese dato que nos da, basta que le dé un vistazo detrás del enfriador de aceite. Veo que está retacado de silicón. Y antes de diagnosticar engranes, antes de diagnosticar posibles componentes como estas electroválvulas VVT, pues la sugerencia es ir directamente al grano. ¿Qué es ir directamente al grano, compañeros? Sugerir el cambio de la válvula check unidireccional de aceite. Esta válvula, compañeros, la famosa válvula naranja. Asegúrate de que venga en este empaque verde. Si no viene en ese tipo de empaque, yo que tú no lo compraba. Ya nos han traído otros que incluso dicen GM, le podrán poner maravillas de Chevrolet, pero pues la verdad, ya en apariencia, nosotros que hemos cambiado bastantes de estos componentes, pues es muy baja la calidad, amigos, así es que no arriesgues tu inversión. Pues bueno, aquí el maestro Jorge ya nos ayudó. Aquí no hubo necesidad, compañero, quiero que sepas, de instalar el manómetro de presión de aceite y utilizar otras pruebas. Te voy a mostrar algo muy sencillo. Pues miren, compañeros, estamos abajo de este carro. El maestro Jorge nos ayudó y vamos a darle el vistazo a ver si ya no se le ve más silicón al fondo. Parece que sí, maestro. Bueno, ahorita nos van a ayudar a seguir limpiando. La válvula check unidireccional de aceite, ya te hemos mencionado, tenemos un video exclusivamente cómo retirar este componente, así que no lo vamos a repetir porque es un tema muy largo y sí se requiere poner mucha atención, compañeros. Será de que le des una búsqueda aquí a nuestro canal, cómo retirar este tipo de válvulas. Lo que te adelanto es de que va detrás del alternador. Aquí podemos conectar el manómetro, pero incluso nosotros podemos tomar la decisión de conectar o no conectar el manómetro. ¿En base a qué? Quitamos aquí un tapón de llave Allen de 8 milímetros y si te das cuenta, toda esta zona está seca. O sea, no le salió el típico chorro como cuando vas a cambiar el aceite. Todo esto, ¿estás de acuerdo que estaría pues todo húmedo, todo escurrido, y no es así? Pues ya con eso es más que suficiente para saber que no tenía presión de aceite, que no estaba circulando el aceite hacia el sistema VVT. Y pues mira, aquí evidencia para el usuario de este vehículo que decidió confiar en nosotros, compañeros, para que le realicemos este servicio. Pues mira, el maestro Jorge nos ayuda a retirar la válvula. Ya me avisa, todos aquí lo manejamos coordinadamente, compañeros. Nos pasamos informes, ahora sí que mutuamente. Y me dice, mira, maestro, ¿qué crees? Que no le salió nada de aceite, como lo que te acabo de mencionar. Y nosotros, cuando no sale aceite, pues sabemos que ya podemos omitir el paso de instalar el manómetro de presión de aceite. Si saliera aceite, así como si estuvieras drenando el cárter del motor, ahí sí colocamos el manómetro. ¿Por qué lo colocamos? Porque los ruidos al primer arranque, entonces hay la probabilidad de que no sea solamente por este componente, sino que aunque le cambiemos este componente o le quitemos este componente y así probemos presión de aceite y esté baja, pues allá nos puede apuntar a que probablemente tenemos un problema de baja presión de aceite por bomba de aceite dañada, por el filtro del cárter tapado, por las válvulas que van en el, ¿cómo se llama?, en el enfriador de aceite dañadas. Pero pues bueno, salió seco. ¿Qué decimos? Pues mira, es la válvula. Y dale un vistazo. Sacó esta tripita, compañeros. Vamos a acercarla más. Sacó esta tripita de silicón. Y ya mismo te voy a mostrar, porque te recuerdo que a este vehículo le sugerimos al usuario cambiar su enfriador de aceite, compañeros. Te voy a mostrar algo más característico de este vehículo, porque pues de este Chevrolet Sonic de este color, pues tenemos este día bastantes. Así es que para que el usuario sepa que efectivamente su vehículo, pues yo creo que mira, lo que está al interior de su vehículo será muy fácil de reconocer. ¿Y qué te parecen los primeros dígitos de la placa?
más que suficiente, compañeros. Te voy a mostrar el enfriador que ya le cambiamos. Comenzamos por cambiar el enfriador y seguimos con la válvula check. Todavía no la instalan. Esto fue lo que salió y te voy a mostrar de dónde proviene este silicón. Mira, lo tenemos aquí en nuestro tinaco de nuestro recipiente de aceite usado. Dale un vistazo. El usuario fue testigo, compañeros. Le avisé, él mismo fue testigo de que traía silicón su vehículo. Échale un vistazo. Todo este silicón, pues obviamente se va. ¿Qué dirás? Oye, ¿y a poco no se filtra? Pues alcanza a escapar, compañeros, hacia todo el motor. Principalmente de esta línea, pongan mucha atención. Por aquí entra el aceite de la bomba. La bomba lo aspira del cárter, lo jala, la bomba lo dirige por acá hacia el enfriador de aceite. Aquí esto es circulación de anticongelante, esto es circulación de aceite. Entra el aceite, pasa su circuito por el enfriador de aceite, sale del enfriador de aceite, se va hacia el filtro de aceite. Del filtro de aceite se llena toda esta cajita, se filtra y sale por aquí de retorno al motor. Este orificio es para descarga, lleva una válvula, directamente va hacia el cárter para evitar la sobrepresión de aceite en este componente. De aquí directamente se va al motor, compañeros, a lubricar todos sus componentes. Y qué sorpresa tienes de que justamente enfrente, donde va atornillada esta pieza, justamente enfrente en la pared del monobloc, hay un pequeño orificio que sirve para lubricar un muñón de cigüeñal. Imagínate que un trozo de este silicón se quede incrustado ahí, se pega, uno más pequeño se pega, pues adiós motor. Hemos ajustado bastantes motores de Chevrolet Sonic que de repente es inexplicable. Oye, pero ¿por qué? Yo siempre le cambio el aceite, lo tengo de nuevo, ¿por qué me pasó esto? Pues creo que aquí tenemos la respuesta, compañeros. Así es que cero silicón para estos componentes, cero silicón, cero silicón. Pues bien, vamos a continuar con el servicio. Espero que, que haya podido ser un poco claro en este tema. No le pongas silicón. Si tú llevas tu vehículo con tu mecánico de confianza, anticípate. Oye, quiero que me cambies el enfriador de aceite, que shalala y shalala, pero por favor no me pongas silicón. Si me tira aceite, porque muchas veces nosotros, ¿por qué ponemos silicón? El trabajo para retirar este componente no es nada fácil. Imagínate que lo retiramos y por cualquier razón queda fuga de aceite, otra vez a desarmar. Entonces, nosotros, para evitar esa situación, ¿sabes qué? Si lleva sus empaques, felicidades. Yo no voy a arriesgar mi mano de obra, ni mi tiempo, ni mi esfuerzo. Le voy a poner silicón para asegurar todavía más el trabajo. Aquí la recomendación es: usuario de Chevrolet Sonic, dile, no me importa si vuelve a tirar, tú cámbiale los empaques, pero no le pongas silicón. Si tira por otra cosa, te lo pago. Te pago nuevamente la mano de obra, o como te quieras arreglar, ¿no? Yo solamente estoy hablando como te quieras arreglar, pero el tema es no utilizar silicón en este componente. Ni aquí, ni aquí. ¿Sale? Y pues mira, ya que estamos por aquí cerca, tenemos este otro Chevrolet Sonic de nuestro gran amigo Julio. Le vamos a realizar una limpieza al motor. Fíjate cómo lo tenemos como su baberito, como si fuera un bebé, para evitar salpicar todos los demás componentes. Ahí vamos el avance. Traía bastantes lodos. Parte de esos lodos aquí están. Fíjate nada más. Todo eso, parte, porque hay una que se fue, la vamos a aspirar. Vamos a darle una limpieza profunda a este motor. Ahí te lo dejo de tarea, no te vayas a perder el video. De este lado tenemos otro Chevrolet Sonic, ahí está otro, aquí tenemos otro. Y este es el efectivo, compañeros. Ya aquí el maestro Jorge nos está colaborando para colocar su nueva válvula, compañeros. Te repito, ¿quieres saber cómo retirarla, cómo instalarla? Pues ahí la podrás encontrar, compañeros, en nuestro canal de Automotriz Valencia. Un video exclusivamente de cómo retirar y cómo insertar la nueva válvula. Yo creo que aquí le cortamos, compañeros, este video. Obviamente, si vuelve a generar ruido, pues el usuario nos va a comentar. Es un hecho, es muy evidente que estaba tapado, que no tenía aceite, que no tenía lubricación de aceite al BBT. Ya está la solución. Encontramos esto.
pues esperemos que no haya más restos de silicón en alguna otra vena de lubricación, que sería para nosotros de difícil acceso. Es por este motivo que cuando nosotros vemos este tipo de silicón, en este tipo de servicios no damos garantía. ¿Por qué? Porque esto nos puede volver a echar a perder nuestro trabajo y pues obviamente no es nuestra responsabilidad. Sí sería nuestra responsabilidad, oye, pues darle una limpieza completa, pero imagínate un trozo de silicón que esté atascado ahí en algún punto del motor, pues es difícil. Ni una cámara entraría ahí a verificar esa situación. Pues nos despedimos con este servicio, compañeros, y vamos a continuar con este otro servicio que viene por lo mismo. Justamente después de que le cambiaron el enfriador de aceite, que le pusieron silicón, la misma situación. Te voy a mostrar. Mira, voy a tratar de enfocar ahí la cámara. Ahí está el silicón. A este vehículo le vamos a realizar lo mismo porque está haciendo ruidos. Es más, me van a ayudar a darle el arranque para que puedas escuchar. Así como está haciendo ruidos, así hacía este Chevrolet Sonic que tenemos a un lado. Pero la diferencia es que a este ya no se le quita el ruido, amigo. Dejó de ser solamente al primer arranque. En este video te invito a que lo veas, que continúes con nosotros en su video respectivo para este vehículo. Te vamos a mostrar todas las pruebas que le vamos a realizar. Mira, ya lleva rato encendido. Ahí, apágalo. Pues hasta la próxima, compañeros. Vamos a seguir trabajando.